Ya, ini piano gulung. Ini panjangnya 7 oktav. Tidak seperti pada piano. Ya, saya sambungkan dengan loudspeaker. Ini ada juga sustain. Ya, bisa juga ada, bisa MIDI. MIDI. Ada juga putar USB. Bisa juga putar MP3.